Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang sejarah Kota Gede. Kota Gede adalah kota yang menawarkan pesona keindahan, baik kota tua, bangunan bersejarah, dan juga kerajinan perak. Kota Gede itu sendiri memiliki arti kota yang sangat besar. Kota Gede merupakan pusat kerajaan Mataram Islam. Kerajaan Mataram Islam dibangun oleh Raja Sutawijaya atau yang lebih dikenal dengan Panembahan Senopati. Pada tahun 1584, Panembahan Senopati mendeklarasikan kerajaan Mataram Islam di Alas Mentau. Alas Mentau itu sendiri merupakan sebuah daerah yang saat ini dikenal dengan sebutan Kota Yogyakarta. Pada tahun 1587, Kerajaan Pajang mengalami keruntuhan. Dan pada akhirnya Kerajaan Pajang mengakui keberadaan Kerajaan Mataram Islam. Kota Gede terletak di sisi tenggara Yogyakarta, di mana merupakan ibu kota dari Kerajaan Mataram Islam. Kota Gede merupakan cikal bakal dari Kesultanan Yogyakarta dan juga Kasunanan Yogyakarta. Panembahan Senopati membangun Kota Gede sebagai pusat pemerintahan. Selain itu, Panembahan Senopati juga membangun masjid sebagai tempat peribadatan. Masjid Kota Gede dibangun dengan arsitektur Hindu-Buddha yang melambangkan toleransi antar umat beragama. Kota Gede, di depan Masjid Gede Mataram Islam terdapat pohon beringin yang sangat besar, di mana pohon beringin ini ditanam oleh Panembahan Senopati yang diberi nama Wiringin Sepo. Selain itu, di depan Masjid Kota Gede juga terdapat prasasti yang melambangkan bahwa Kasunanan Surakarta pernah ikut merenovasi Masjid Gede Mataram Islam. Di atas prasasti juga terdapat mahkota yang melambangkan Kasunanan Surakarta. Tempat-tempat lain yang bersejarah di Kota Gede ada makam kerajaan para Raja Kerajaan Mataram Islam di sebelah kiri saya dan juga terdapat sendang seliran di sebelah kanan saya. Ketika para peziarah akan berziarah di makam, maka para peziarah diharuskan memakai baju adat Jawa, khususnya yaitu jari. Dan juga bagi para wanita diharuskan melepas hijab dan juga harus memakai kemben. Sendang seliran terdapat dua sendang, yaitu sendang kakung dan juga sendang putri. Sendang kakung itu sendiri merupakan sendang bagi kaum pria untuk menyucikan diri, dan juga sumber airnya berasal dari makam para raja kerajaan Mataram Islam. Sendang putri merupakan sendang bagi kaum putri untuk menyucikan diri, dan sumber airnya berasal dari pohon beringin yang ada di depan kerajaan Mataram Islam. Sendang seliran didirikan oleh Raja Panembahan Senopati dan juga Ki Ageng Pamanahan. Kota Gede hingga saat ini masih bisa dinikmati. Kota Gede menganut konsep catur gotro tunggal, di mana terdapat 4 tempat atau kawasan yang berarti satu kesatuan tunggal, yaitu terdapat masjid sebagai pusat peribadatan, dan juga ada pasar sebagai pusat perekonomian, terdapat keraton sebagai pusat kekuasaan, dan juga alun-alun sebagai pusat budaya masyarakat. Pasar Kota Gede saat ini masih eksis di kalangan masyarakat, dan juga terdapat tradisi unik di Pasar Kota Gede, yaitu Pasar Legi yang hanya dilakukan pada hari Legi pada tanggalan Jawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ing kawedangan injang punika dalem kalian Bapak Bekal Hastono Darminto, wonten ing komplek Masjid Agung Kota Gede menika badhe nyriyosaken babagan sejarah saking Keraton Mataram Islam. Mbok bilih Bapak Bekal saged nyriyosaken sejarahipun Panembahan Senopati wonten ing tlatah mriki. Wis gede mungkin saged nih Mas. Nggih, monggo. Sejarah Mataram menika kemudian hadiah. Hadiah saking pun Ki Ageng Pamanahan saged
nyedani Adipati Jipang Panolang Arya Penangsa. Oh nggih. Tak pun Ganjar Alas Mentau kadang Bumi Pati. Oh nggih, saking kerajaan Pajang nggih. Oh nggih nggih. Bumi Pati kagem Penjawi, Nggih. pun Mentau kagem Ki Ageng Pemanan. Mentau oh nggih. Lajeng pun babat menika ingkang jumeneng Kanjeng Panembahan Senapati menika. Oh nggih. Danang Sutawijaya. Oh. Putranipun. Oh nggih nggih nggih. Menika Mataram Islam sampun mah. Jadi menika kebudayaanipun tesih Jawi, Jawi, agama sudah Islam. oh, agamanipun sampun Islam ngoten nggih. Oh nggih. Kalau masalah ubo rampe saji menika tesih Mas. Tasih nggih. Tapi orangnya sudah Islam. Nggih, Islam tapi Islam kejawen dados wonten misalipun hitung-hitungan neton dinten tasih wonten nggih. Menika budaya Mas. Nggih budaya saking nggih saking sakinipun Pajang menika tasih Hindu ya menawi Pajang menika. Ya sampun Islam. Islam ya Ini atau oh nggih dereng anu nggih dereng santen oh nggih. Sing menika Ki Ageng Pemanan kaliyan putranipun Ki Ageng Kanjeng Panembahan Senapati sak rombongan lajeng babat wana Mentau. Wana Mentau. Menika wonten mriki kita gede. Mriki kalian pleret. Mboten menika anu Hastarengga menika. Hastarengga. Oh Solo Gilang menika nggih. Pun meling kalian Kanjeng Sunan men nek babat Alas Mentau kaprih damel kerajaan wonten sak kidul ringin tanemanipun kan. Oh, kidul ringin kan. Menika nggih. Ringin menika oh nggih. Oh nggih. Ringin sepuh. Ringin sepuh nggih. Pun Kanjeng Sunan. Oh nggih nggih. Lajeng Mataram Kanjeng Panembahan Senapati Sinuhun Prabu Hanyara lajeng Sultan Agung Mas. Oh nggih. Yasa wonten Kerto. Oh nggih. Kerto niku nggih. Lajeng pun pleretaken Amangkurat setunggal ya nika. Ya nggih. Menika dusun pleret menika. Menika putranipun Sultan Agung ingkang nami Amangkurat setunggal ya. Oh nggih. Salipun nyeraki Segara Yasa. Oh nggih Segara Yasa saking tembung segara Yasa buatan. Dados segara ingkang segara yang ingkang dipun damel ngoten nggih. Oh nggih nggih. Dados Sultan Agung riyen wonten ing Kota Gedhe ngoten nggih. Ingkang dipun terasaken Amangkurat ten Kerto ten Pleret menika. Oh nggih. Sultan Agung wonten Kerto Mas. Wonten Pleret napa? Oh. Yasa wonten Kerto menika. Saya wonten Kerto. Sing Amangkurat pun pleretaken. Oh pleretaken akan. Oh. Agung ten Kerto, Amangkurat ten Pletaken niku nggih. Namung kilen kalian wetan. Oh nggih. Nggih. Anggenipun gang 100 meteran. Oh nggih nggih wonten Pleret menika. Oh nggih nggih. Lajeng Rembaka Amangkurat 1, Amangkurat 2, Amangkurat sampai 4 Mas. Oh nggih. Menika Sinuhun Pangeran Pugel Surakarta menika jumeneng kaping sepindhah. Oh. Pun kaping sepindhah. Oh nggih nggih. Menawi wonten ing kompleks Masjid Agung Kota Gedhe punika wonten kompleks makam nggih menika makamipun inggih Nyi Ageng Panembahan Jayaprana Sultan Hadiwijaya. Sultan Hadiwijaya nggih. Lajeng Ki Ageng Pemanan, Nyi Ageng Pemanan, Nyi Ageng Pati, Kyai Julmertani. Oh nggih. Menika Kanjeng Ratu Retno Dumilah, Kanjeng Ratu Kalinyawat, Kanjeng Panembahan Senapati, Kanjeng Pangeran Gagak Baning. Oh nggih. Menawi makam raja-raja ingkang ten Imogiri nika Sultan Agung nggih. Agung nggih. Sultan Agung, Sultan Hamengkubuwana nggih. Pakubono sepindah, Pakubono kalih sepindah. Sampai semenika. Yang terakhir Sultan Hamengkubuwana ingkang kaping 9 ngoten nggih. Oh nggih nggih. Dados menika sejarahipun Mataram Islam nggih. Jadi sejarah Mataram Islam wonten ing Kota Gedhe nggih menika cikal bakal Mataram Islam wonten ing Alas Mentau. Alas Mentau menika alas itu hutan, mentau itu nama pohon ya. Dados niku dipun babat niku nggih dipun buka kagem didamel kerajaan Mataram Islam. Mbok bilih mekaten riyen nggih akan wonten nggih. Selain Islam pun sakit Mas. Oh nggih selain Islam sakit menawi iki kerajaan Mataram Islam. Selain Islam pun sakit. Oh nggih. Menika Ngayogyakarta. Atau menawi Solo kan wonten ingkang sanes Islam nggih. Ngayogyakarta selain Islam pun saged. Oh nggih. Pakuncen. Oh Pakuncen. Oh nggih.
Oh, nggih nggih nggih. Nggih, menawi iki. Nggih. Nggih, makatan nggih, adik-adik sekalian nggih. Cerita sedikit nggih, ibaratipun nika sepenggal cerita tentang sejarah kerajaan Mataram Islam yang ada di Kota Gede Yogyakarta. Ya, letak Kota Gede itu hanya dengan keraton yang sekarang ya paling cuma 3 kilo ya, dekat. Jadi kalau berkunjung ke Yogyakarta, ke keraton Yogyakarta yang sekarang ada, itu tinggal ke timur sekitar 3 kilo, nanti sudah sampai ke Kota Gede ya, ke arah tenggara ya, arah tenggara dari keraton Jogja sudah sampai Kota Gede. Dan di sini adik-adik bisa melihat ada Masjid Agung Kota Gede, kemudian di sini ada komplek makam dari Panembahan Senopati, kemudian juga ada sendang juga, kemudian nanti ada kerajaan di Kertonya, kemudian kalau ke selatan sekitar 3 kilo itu nanti Pleret ya, Anton Pleret atau Pleret itu ya. Jadi itu sedikit tentang pengantar ya, tentang Mataram Islam yang ada di Jogja. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.